Tinignan, mami. Hello. Tawag ka to. Tawagin mo to. Aba. Naku, busy siya, oh. Chloe! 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 Huli ka. Huli ka. Ang cute naman. Chloe! Sabi ko nga yun ang iwan Huli ka. yung gagawin eh. Wow. Ay, galing niya. Okay, okay. Oh, bilis, kuha na, kuha na. Bilis. Ay, galing talaga. Ay, ay. Chloe! Ay. Chloe! Look to daddy! Chloe! Diyan tayo, tawagin mo. Chloe! Ah! Ayan. Yay! Pag- Chloe! Sakter. Galing! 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 Pag nainis ka eh. Chloe! Chloe, Chloe, Dito, Chloe. dito. Chloe! Ganda yung GD. Chloe! Ay, paiyak na! Da! Da! Ada! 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 Wala na sa